Шираттағы хат юлларыда Сәрия ханыма отап язылған. Жылы матур сүзлер білен аны 50 яшы тулған күнінде әнисі хәм туғанлары тәбірек еткенлер. Ол 1 март күнні ғымыр бейрәмін белгіләп өтә икән. Сәрия ханым, рәхим итеп тыңлағыз. Қадірлі болам, қызым, сүйікілі сіңлібіз, болдызым хәм юратқан апабыз, Рахман Кулова Сәрия Жәудәт қызын юбилейі білен тәбірек етәбіз деп башлана хат юллары. Оңа саулық, сәләмәтлік, бәхет, уңышлар тілейбіз. Бізнің қадірлібіз ғойләсінді өрнәк хатын қыз, қойғыртушан, болалары үшін жон атып тұрған әне кіші. Олар тұрмыш іптәші Илдус білен ике ир балаға ғымыр берділер. Денис білен Марат мәхәпәтлі ғойләді мол тұрмышта, бәхетлі қонатлар астында әти әне назын тұйып үстілер. Бізнің Сәриябіз ғойләсіндегіне түгіл, ішінде де құрметлі қызметкер. Ол 25 жылдан артық 6-6 балалар бақшасында тәрбиеші болып ішілі. Күңілі шиста, соф, хәр кім білен ұртақ тіл таба біле тұрған кіші ол. Оның тәрбиесі білен көп мү бала зұр тұрмышқа мектеп бұсағасына отлады. Оңа түзімлік, сабырлық тілейбіз. Бүгінгідей намыслы, ошық күңілі хәм йоқты езлі болуын тілеп қалабыз. Пар қанатлы бәхет нұры юлдаш болсын, мәхәббәттің мәңгі сүнмәсін, қияш кебек балқып еші, күңіл гүлің мәңгі шеңмәсін. Болсын ол илі, тулсын ол илі, бәхет бізәсін яқты күңіліні, ешәу елқыны сүне білмәсін, жырлап қаршал тағын иліні. Еңізгі тілеклер білен әнегіз Вәсиле, опағыз Дирине, жизнегіз Жәуид, іні сіңілерегіз Лилия, Лейле, Илдар хәм Айдар сізіні тәбірек етелер. Күн түгел, түн жетмес, әйтесі сүзләрің.